The light of the world. Tauri qo, tauri qo, e so e wadra tu ga mai, baleta o iko kila tu ni ko, you are not the light. At the moment you are very dim. You are like a qilaiso, charcoal. Yeah, the Bible says that we are the light of the world. Amen. Okay. We talk about lesson number 1, tuvana. Hallelujah. We were talking about, yeah, number 1, the mentors of the love of God. Mentor number 1 sara ga qo o Jisu. He brought to the world the love. Say with me, the love. He showed the people the love. He said, if somebody smack your right cheek, give the left. I liu sega. Eye for an eye. A tooth for a tooth. He came and show us. He want to mentor a new generation. This is what love is. You don't just love the person that love you. You don't just love your friend. You love everybody. If somebody asks you for your coat, give your coat and your shirt. If somebody asks you to walk 1 mile, walk 1 mile and another mile. Amen. So Jesus came and showed them. This is a lesson last week. Okay, let us move on. Hallelujah. And also I was talking about Noah last week, the mentor of worker. Noah showed his children how to work and work and be disciplined and obedient to God's call in his life. Amen. Amen. We are trying to mentor you to be a worker in the ministry. Mo tamata dau cakacaka, mo tamata dau lotu. Kua ni lotu ga na Siga Tabu. Kua ni lotu ga ni cila siga. Kua ni lotu ga ni tawa butaga, sega, mo gone dau lotu, lako tu, daumaka dina na nona igu. Emeni. Emeni. Sa taura rawa. So Noah was a good mentor to his children. He was showing them. Hallelujah. I already talk on that. Mai toso sara. And then we talk about Abram. Abram of the heart of giving. Hallelujah. Wilika vata mada vata kei au. Rua, tolu. So Abram took the wood and the burnt offering and laid it on Isaac his son. And he took the fire in his hand and the knife, and the two of them went together. But Isaac spoke to Abram his father and said, "My father." And he said, "Here I am, my son." Then he said, "Look, the fire and the wood, but where is the lamb for the burnt offering?" And Abram said, "My son, God will provide for himself the lamb for a burnt offering." So the two of them went together. Then they came to a place of which God had told him. And Abram built an altar there and placed a wood in order, and he bound Isaac his son and laid him on the altar upon the wood. And Abram stretched out his hand and took a knife to slay his son. But the angel of the Lord called to him from heaven and said, "Abram, Abram." So he said, "Here I am." And he said, "Do not lay your hand on the lad or do anything to him. For now I know that you fear God, since you have not withheld your son, your only son, from me." Mai matanataka ko Eparama na cava na soli. He waited for 75 years. Then the promised son arrived. Hallelujah. Praise the Lord. So when he give, he give the most precious thing in his life. His son, his only son, the son that he loves. So Abram was trying to tell the people, showing the people. Hallelujah. Now we can read the story. What can you offer or give because of your heart's conviction? Selfness restrict our lending and giving hands. Obedience to the call and its purpose. The willingness to give your heart, from your heart. Levu na gauna na soli e sega soti ni vaka e dua tu na ka ko cakava. Kila na soli na Noa, na Christian, e $600 ga. E voleka ga ni de a 50 cent ga da tiko na. I know how much I gave. So when I saw the soli, e so qo e sega sara ni soli e dua. Soli beka ga 5 cent. Taroga toka sa mai vica ko soli na Noa. Amen. E so vei keda oti sara ga. Lai dua tavaya juice. Dua barbecue. Emeni. Rai tu mai na Kalou. Hallelujah. Mission Sunday ko calata. Soli na Kiristen ko le soli lailai. Ko qai lako qai lai voli barbecue. Voli barbecue, juice. Taxi sara. Emeni. Emeni. Sa rui vinaka na Kalou, e? Hallelujah. You must learn how to give. You must learn how to give. Emeni. Emeni. We always hear my testimony when I said, $200 meu solia tiko vei Sigatabu. $100 meu solia tiko na Pro Events vei Moniti. Noqu soli nikua ke dau lailai $5. Dau levu ga 10, 20. Noqu soli na Kiristen ke lailai sara $20. Dau levu ga 50 se 100. Ko sa rawa ni taura rawa on a weekly basis how much I'm giving. Because au vakamuria tu ga na ka e kaya na iVolatabu, dou dau soli, ena qai cava? Tuvana kei Dasi rau cakacaka tiko, au kataki rau tiko baleta na program e biu na television. Every week au dau bless taki rau tu. Ni keitou cakacaka vata. O rau na kila tiko na amount au dau solia. Me kau mai vei? Kau mai vei? Ia. Dua vanua i cake ya. Emeni. O rau sega ni veisaumi. Ia baleta na program au cakava tiko, o rau ka rau cakacakataka tiko me biu cake na television. Me bless taki kina na tamata, au sa wilika tiko o yau. Niu bless taki rau tiko, o rau na cakava vakavinaka, baleta ya na noqu iteitei vei ira era vakarogoca tiko mai. Emeni, rau le rua. Veimacawa. Au dau bless taki Apakuki Waqa. FBC. Veimacawa. Emeni. Na rogoca tiko na tukuni yalo nanoa. Emeni. Dua na cauravou me lai drop taka dua ga na cauravou mavoa tiko me lai biu nona vale i Navua. Au solia vei koya na cauravou ya, sega ni taxi, tukuna qori so ni nomu wai. Au solia vei koya $50. O koya ka lolo vacau tiko $20. Lako, nanuma tiko. Qori mo lai voli juice kina. Kua ni sauma nomu motoka, nomu motoka sa sauma oti. Au kaya tiko ga qo because this is the secret. Emeni. Kevaka era kaya na tamata ni keirau millionaire, we are millionaire in our heart. Thank you for the compliment. We receive the millionaire in our heart. We have the big heart to bless the people. Emeni. Check taki na bank account, tiko ga kina qori $20, $30. Ia sega ni lekaleka na liga me veisoliyaki. Baleta cava? Because of your heart. When you have the millionaires in your heart, God will place the millionaires in your hand. Emeni. But if you have the milamila in your heart, then the milamila on your hand. Vale ga ko cici ke, vale ga ko cici ke, baleta cava? Iko sega ni lomasoli. Ke iko soli ga na vanua ko benefit kina. Vuki vei koya toka sa mo, ouch, koya a via mosi vakalailai. Emeni. So you are only giving because you are benefit. That's why sometimes you give in your zone because you will wear the uniform, you will go into the house, you go into the classroom, you will eat the food. Emeni. Praise the Lord. Sa rui vinaka na Turaga, e? Abram was obedient to all that was required of him. God called Abram out of Babylon, so he left everything. Ya na giving. When you left everything, your comfort zone, that's a giving. You left your home to come to the career stand, that's giving. Kua ni ko tiko i vale, a cava ko toro tiko i vale? Amen. People are looking forward to listen to the career stand because they are not member of the church. You, the member of the church, sa sasagataki iko yani. Taubale yani, wili duri ni cina yani. But when God see your desire of leaving your comfortable zone and you want to be in his presence, King David, the head of a state, he said, "One thing that I desire, one thing that I seek, to be where? To be in my bed and have my tutuvi and pupulou." No. He said, "One thing that I desire, one thing that I seek, to be in the presence of God." Hallelujah. Kevaka era sa bula tiko na tamata ena ka e lutu tiko na career stand, na wale sara ga oqo na tamata ena veisisivi yani ki na Mai TV i tuba. Me keitou na siro sobu mai na tamata sa na wawa tu ya. At the moment we are not allowing it. Sega ni kaya tiko. The moment ke ko via masulaki, lako mai na Mai TV, ko na raica sa na tekivu sinai na mata ni Mai TV. At the moment, I stay away from there. Emeni. Kevaka sa oti na veimasulaki, sa la cacarubirubi ga mai. Na gauna ena open-taki kina, ke ko via masulaki, lako mai. So sa ga kina o ratou na Mai TV, so sa ga kina o talatala qase mosi. But the time will come that we'll have a 24 hours prayer house and people will walk in every time. Gadreve tiko ga eso na kaimua, sega ni gadreve eso na pasidia. Lai collect-taka tiko ga na ka e collect-taki. Vinakati na tamata e buno me lai masu tiko. Emeni. High five mada vei koya toka e yasamu. High five vei koya. Dau dedeka na ligamu, dau dedeka na ligamu. Sa levu na liga ququ tiko qo. Emeni. Kua ni ququ na ligamu. Qori vaka na liga ni me, yava ni me. Praise the Lord. Me tadede na ligamu vaka yava ni pato. Praise the Lord. We already finished that, and let us go to the next one. Mantle of sacrifice. Dua qo. O tara tale ga vakalailai na macawa sa oti. Jacob. Jacob, qo tukuna tiko qo ko ira na mantle ko ra qai vakasavuya. Era vakasavuya tiko na draki ni bula vakalou ka ra duatani kina. They are mantle in their ways of life. So we can learn from there. That time they were learning. The people they live with, those leaders, they were receiving. And this is Jacob. We talk about Jacob, heart of sacrifice. He sacrificed because of Rachel. Hallelujah. The first 7 years, Leah was given to him. But he want Rachel. And he sacrificed another 7 years. So 14 years he was working for Laban. Laban is his uncle. Kevaka eda taura ko Jekope, na tinana, o cei na tina i Jekope, dou kila? Na wati Aisake, o cei na wati Aisake? O cei? Rebeka se o Sera? O Sera wati Eparama. O Repeka. O Repeka na ganena ko Lepani. Gauna sa kune kina ni lawakitaki ko Iso vata kei Jekope, sa qai kaya o tinana, lako sara vei ira wekaqu. I have brothers. Go and stay there. Esau is looking very angry with you because you have stolen the birthright. Nona lako i kea sa qai lai vinakati Rejeli. Rejeli e gone, ko Lia e qase. Qai tukuna o Lepani nona momo, if you want Rachel, then work for me for 7 years. Okay, I will work, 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 work. Then after 7 years, there was a wedding. Instead of Rachel, that night, Laban gave Leah. In the morning, it was not Rachel, it was Leah. Hey, mudrau. Kevaka na biuta vakaneitou. E mudrau. Ko iko dau ni au. Au vinakati Rachel, iko biuta tu mai Leah. Okay, and normally this is our tradition. The elder have to marry first, and because Rachel is younger, you want Rachel? Yes, that's why I'm here. Okay, another 7 years. The heart of sacrifice because of his love. Ni ko lomana na Kalou, na nomu sacrifice ena tiko sara i cake. Iko sega tiko ni sacrifice, baleta ko sega ni lomana na Kalou. Emeni. Vuki vei koya toka sa mo baci, baci toka oqo. Baci vale ga ko yali. Emeni. When you love, your sacrifice will be very high. It is our sacrifice that move us to this level. Neitou bula vakamatavuvale, neitou bula na gone. It's our level of loving God that raises our level of sacrifice. Whatever the people say, oh, they can go to town. They can say whatever they want to say. Our love for God will not take away. Will not take away. Emeni. Sa rui vinaka na Kalou, se vei. Mai toso ma, loma dai ni kina lesoni tiko qori. I have all the time to do the work in order to have Rachel. I have the time to sacrifice to have Rachel. I can do all that is required. I'm ready to sacrifice what it takes. I will do my best. That was Jacob. Tukuna mai, mai vei au a loga tapioka qori. Mai vei au mo susuga pulumakau qori. I will do it to the best of my ability, and I'll do my best, and I have a good result as long as I have Rachel. That's the attitude that we have when we have love for God. When you have the love for God, ko na tukituki yani, so era vakamataca mai, so era vakamatarere mai, so era mataleva mai, so era vakararai tu sara mai. It does not take away your love for God. You are here for business, you are here for the purpose, whether you like it or not, I'm here in your face, devil. Amen. We must have that aggressiveness when we walk with God. Keirau dau kaya vakalevu, kua ni mai leaders ni New Methodist vaka ko tiko vei iko na beleti ni rere. Na rere kei na ravarava. Emeni. Sega ni vinakati ke. Sega ni vinakati ke. Emeni. Keitou sega ni vunautaka na chemical food. We preach the organic food. Vakadodonu. Rai tu mai yani, bullseye yani vei iko. Kana tapako ko na lako i eli. Emeni. You know, because the watered down gospel, ni ko vunautaka na mateni nikua. E, o kaya, e cava e leqa tiko a mateni? Everybody get drunk. Of course, everybody get drunk. The Bible says, drunkard, they will not go to heaven. Full stop. Sa mai sega ni vunautaki tu na mateni nikua. Baleta cava? Everybody does it. What that man is talking about when everybody does it? It does not mean that everybody does it that is right. That's why we have the Bible to be a reference point. Emeni. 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 Au ni vunautaka na yaqona, au sega ni taleitaki kina. I'm very sorry. That's what God told me to preach. Emeni. A cava ga sa qai yaco tiko nikua? Sa qai laurai tiko ga na roka ca ni mata, na dravudravua ni bula. Keitou lako i Karoko, ena lako tu ena Hibiscus Highway, Hibiscus Highway, ko lako mai Savusavu me lako i Natuvu. Ko era tukuni tu ni ra, era sivia nodra loga ni yaqona. A vakaloloma ni vale. Where is the money for the grog going to? Ni sa kaya na Kalou e ca, ena ca. Emeni. We can butter, we can sugarcoat it, but it will not take away what God said. Emeni. Emeni. Sa ri vinaka na Turaga, e? Because when you allow the grass and the weed to grow, it'll come peep through the window and the doors and will flood your house. That's why we need the brush cutter and lawnmower to cut the grass, the weed, not to come inside. And the same as the gospel. When we don't preach the gospel that is organic, a sin will come into the church. Rua rau lagasere tu, rau qito tiko. Dabe toka o watina, dabe toka o watina kadua. That's if we allow many, not in to remove us. We've suffered long enough. We've seen the hands of God. We will not allow. Emeni. Ke raica na Kalou ni keirau vakawalena na kaci, o koya na kaciva tale e dua. Na kaciva tale e dua ni soqosoqo lotu. If NCF can't do it, then God will call another church. So while we are here in NCF, called by God to win souls to Jesus, we must do a good one. Emeni. Emeni. Sacrifice demand a faithfulness and loyalty. Na ulutaga toka ya. Sacrifice demands for faithfulness and loyalty. Faith will always call for more sacrifice. Faithfulness pushes our sacrifice to another level. Sacrifice will make you do more and give more. Not only do more, you'll give more. When you give more, you'll do more. When you do more, you give more. More is part of your life. Emeni. So sa raica toka ga na nona Mission Sunday, sa 150, 150, 150. It's been 150 for 1 year. Emeni. Sa ri vinaka na Kalou, se vei? Ko tukuna tiko, raica tiko ga mai neirau bula. Full time, just like talatala qase, ra dabe tu nikua, full time. I make a vow with God. My soli will be 200 every time. Kevaka au lako i valagi, au na soli mai valagi. Niu lako mai Viti, keu misitaka rua na Siga Tabu, ena 400. Keu misitaka e tolu, ena 600. I just desire to do God, to bless God, to bless His work. See, when you have a desire to work for God, God will put the seed. into your hand. Emeni. High five mada vei koya toka yasamu. Vuki vei koya, e leqa tiko iko sa rui rerere. Mai toso sara. Hallelujah. Mentor of heart and patience. Au a vosa, au vuna oqo mai yaco tiko kina macawa sa oti na bula nei Josefa. Emeni. The patient, kaya vata kei au patient. Joseph show us or mentor us, especially the people in those days, of how to wait on God. I was talking about the life of Joseph. Hallelujah. His brothers sold him to the slave, to become a slave. His identity will be removed. He'll be no longer Joseph. No longer. He'll be no longer from Canaan. He'll be just a number. Baleta ko ira na cava qo, bobula, o ira dau tekitaki ga. 206, 207, 208, 209. O cei na yacana qori? O 208. 208 lako mai. So his identity will be removed. Emeni. That's why when he became a prime minister, nobody knew him. Nobody. Nobody knew him. Ko sa qai tukuna vei iratou na nona brothers. I was explaining last week. I am Joseph. There was no other mention of Joseph. Why? Because when you become a slave, your identity is removed. You are just one of the many. People come closer. I am Joseph. You want to attack me because of Benjamin? What happened? No, we have a brother that look around. What happened to your brother? We. Ratou sa vaka tu ga sa tu ga. I am Joseph. I am that brother. He was telling them his identity because only them can know his identity. Emeni. Emeni. They were ready to defend Benjamin because they don't want to see their father broke again. And Joseph said, "I am Joseph. It's me. Come closer. I put your names according to your birth rate." And they look around. "Yes, I am Joseph. How's our father?" "Oh, he's well." Hallelujah. And that's why the Israelites moved over to Egypt. Ke ko sega ni kila era a lako mada vakacava ko ira na Isireli ki Ijipita, it was because of Joseph. He was the prime minister of Egypt. When he came, Pharaoh said, "Joseph, put them in the most precious place in Egypt." Na vanua vinaka duadua i Ijipita, biuti ira kina na wekamu. Biuti iratou kina na tuakamu. So when the years go by, 400 years na nodra tiko i kea. When years go by, e veisau vakavica na Pharaoh. So 100 dua na generation, 200 dua na generation. Ko na fourth generation sa duidui na Pharaoh. A cava mada ra mai cakava tiko ira qo? Emeni. And then they were all the Israelites, the Jewish descendant, to be arrested and taken away from their house. Baleta ni ra tamata dau cakacaka. And they became slave. Emeni. Vuki mada vei koya toka yasamu, kaya vei koya, ni ko sega ni qaravi vinaka na Kalou, ko na vuki mo tamata bobula. Emeni. Mai. Hallelujah. Joseph shows everyone the patience is worth it. Joseph waited on God in everything. He is the true mentor of waiting for God. If you talk about waiting for God, Joseph. Joseph showed the world until to this day on patience. Joseph was away from home more than 14 years. He was a slave for about 7 years, but he waited. He was in prison for about 7 years, but he waited. He waited for his brothers and they arrived to Egypt. When you wait and wait and wait for God, God will bring the people that you've been waiting for to come to you in your doorstep. Patient call for miracles and wonders. Miracle will happen one day. Wonders is around the corner, so hang on. Let's remember those that need miracles. It will come to them. I already talked about that last week. Okay, lesson this week. Hallelujah. The mentor of management of skills. Amen. Ni keirau kaya tiko, se keirau vosa tiko baleta na ka mo vakaraica me dua vakadadamuria. Keirau vosa tiko ena yasana oqo. That God allocated people to become a mentor. Au a kaya tiko na macawa sa oti, e lai kau mai e dua na turaga dau qito, dau tu ga i cake qori i Mid Road ga na tabavale e kea. Thomas Cama, ratou dau tereni toka i ke. O koya na nona bula na tereni. Nona bula na tereni. E sini vakavulici vei koya na tereni, nona bula na tereni. Emeni. Sa qai tukuna na CEO ni rugby, Fiji Rugby, me lai kau mai na qase qori, o Thomas Cama Senior, me mai mentor-taki iratou na current seven-a-side on how to keep fit and discipline. Rua na ka me mai mentor-taki iratou kina. Na fitness kei na discipline. O koya sini sotia. O koya sini mate, o koya sini ovisa. Ia na discipline tu vei koya in regards to rugby, e tiko sara ga i cake. Tiko sara i cake. So, according to Fiji Rugby, they need somebody physically to be with the boys so they can see him and follow his footstep. Emeni? Emeni? Vuki sara vei koya toka yasamu, ko vakaraici cei tiko, vakaraici cei. Levu tiko mo veiraiyaki. Emeni? Emeni? Hallelujah. The Bible says, hallelujah, Moses managed well, leading in the call of God. Moses' leadership style is full of humbleness and obedience. Nona veiliutaki o Moses, sa dau na veiliutaki, sa dau vakamalumalumutaki koya tu ga. He's known of his humbleness. The leaders are known for something. Abraham known for the kila. He's the father of what? Yeah. Abraham known for his faith. Moses known for his humbleness. I don't know. Maybe because he can't speak well. When God said, "Go to Pharaoh," he said, "How can I go to Pharaoh? I don't have a good oral." O koya e vaka e kaka. And God used Aaron to speak on his behalf. He always humble. He's a humble man. So Moses managed well. Moses was leading 3 million people for about 40 years in the desert. See, when you think of 3 million and you think of Fiji is 800,000, we are short of 200 plus to become 1 million. Qai kaya na iVolatabu, o ratou qo eratou le 3 na milioni. And you can imagine leading the people in a not so good environment. Emeni? No supermarket, no market. And for 40 years to go into the desert. For those of you that been to Israel and been to the Dead Sea, iko raica na dravudravua ni vanua ya. Iko raica na katakata ni vanua ya. Raica na vanua e mate tu na vanua ya. Sa lutu oti na sulufuri mai Sotoma kei Komora, era qai takoso na Isireli. Emeni? Because that, the Sodoma and Gomorrah saga happens during Lot time. And Lot is what? The nephew of who? Of Abram. So after Abram, so long and then Moses. So when they come from Egypt to Canaan, the Dead Sea is already there. So when you go to the Dead Sea and you look around, I tell you, there is no sign of life. In the sea, iko raica tu na veiulunivanua na vatu ga, na vatu. Tama ni vatu. And this man Moses was leading 3 million people of different background. The old, the new, the paralyzed, the blind, their animals, the sick. Of course, some people will be sick, yes? Io. So ra tauvimate, so ra vuvu, so ra bo. I mean, a whole nation. They are not soldiers. They were normal citizen like you and me. They were not soldiers. And imagine the patience in this man, the skills he has. Like the population of Fiji times three. Se sort ga. Hallelujah. Qai provide-taka na Kalou na ka e rawa ni provide-taka vei koya na second Adam. Jireh na yacana. No water he provide. They don't have to dig for the well. They don't have to cook for the food. I think it was in 2005 I received an email. Dua na noqu friend tu mai America. Koya vakauta mai e dua na general. No, sorry. He's a colonel in the army, in the US Army. O koya e commander-taka e dua na section ni logistics. Qai vola tiko na turaga ni valu qo, na kana ena dua na siga. Say with me, a food, one day. Yeah. Lunch beka se dinner. E taura e tolu na train, dua na maile. Dua na train, dua na maile, vica? Dua na train, dua na maile. Ia. Dua na train, kaya mai dua na maile. Dua na train, dua tale na train. Kaya dua tale na maile. Dua tale na train. Ia. Me usana na buka, me saqa kina na kakana, me ra kana kina na tolu na milioni ena dua na kana. God supplies manna for that. O koya via compare-taka tu ga, de dua ko nanuma tu ga dua iputuputu lailai ga. Three train, 1 mile each, carrying the firewood for one meal to feed 3 million people. Koya logistics manager, Kanala. He's a Christian. E via vakamatatataka tu ga ni tukuni tiko Jireh, ya Jireh. One meal. Sega ni rua, dua ga na meal. Emeni. Vica siga na loma ni macawa? Vitu. Vica siga na dua na yabaki? 365. 365 times 40 years. Ya na Kalou ko qarava tiko, ko qai vakalailaitaki koya tiko ena nomu vuravura lailai. See, that's why the Bible is written, so you can see the Bible and you understand what is done in the Bible. That is the same God. Jisu Karisito sa i koya koya tiko ga. Ena siga nanoa, na siga nikua, kei na siga ni mataka. Ke sa vakayacora na mana e lutu mai ena veisiga me ra kakua ni vakasaqa. Don't cook, don't preserve the manna today for tomorrow, because tomorrow will be fresh manna. And you are sitting there with one small pot. Emeni. Vakalevutaka na nomu vakabauta na Kalou. Vakalevutaka nomu, that's why you're supposed to be excited when they talk about God. Be excited when people talking about the testimony that God has done in their life. You're supposed to be excited. You're not supposed to be sitting there and like a doll watching from MHCC when you walk past. Sega, ni ko kila nomu Kalou e cakacaka mana. Ni dua e tukuna cakacaka mana ni Kalou, ko lade, ko rika, ko vacu. Baleta cava? Ya na Kalou ko qarava tiko. You don't sit there unless you don't have the elements of God in you to get excited when the people talk about God. Emeni. Emeni. Au ni dua e vunau, dua au na kaila tiko, na vakaemeni tiko. Caka mada ga na tuku ni yalo. Caka mada ga na meke. O na raica, lima ga na keirau kaila tu keirau. Baleta cava? There's an element of what they doing in us. Hallelujah. Iko na dabe tu qamuqamu ravatu. Sega ni kila ko lako mai, se ko lako yani. Hallelujah. High five mada vei koya toka yasamu. Sa rui levu na lotu mate i Viti, lotu mate. Emeni. Hallelujah. Keda qarava tiko e dua na Kalou bula, kena ibalebale ni caka na soqoni, ni caka na vunau, ni caka na vakavinavinaka. There is a sign of life. Not only from the people that are performing, no, from the people that are listening, because there is a connection in the spirit. Emeni. Au vunau tiko mai Jaire na rua na macawa sa oti. Macawa sa oti kei na macawa nanoa tale. Lako mada vunau, cegu, cegu. Dabe, dabe. Sa qai koya qori. Bula ga na ivunau, ra tu cake. Dabe, dabe, dabe. A qai lotu qori. O ece, ece, ko taofi o ece. Emeni. Ni da mai lotu keda, we want to, anything of God or the word of God that comes from the teacher or the preacher, they supposed to spark an excitement in you. Qai tukuni ga vei koya, kerekere, e rawa ni vara, e rawa ni tiko, vakamalua tamata, vakamalua tamata. How can they keep you still? Because you know this God has done. There's electricity in you. Emeni. Emeni. Rau sa sere ko Paula kei Sailasa ena lomaloma ni bogi ena valeniveivesu mai Filipai. Kaya na iVolatabu, erau sa sere tiko, sere tiko, erau sa vakarorogo tu na kaivesu. Qai yavalati, the foundation of the prison was shaken, and the door were breaking open, and every chain. Yavalati na yavu ni vale, kakabasubasu na katuba, kakamusumusu na chain. See, when you excited with God, every foundation will be shaken, every door will break loose, and every chain. And that's how we are telling the world, "Come, life is here." And when they come, what life? The excitement. Qo sega, people are running to the rugby field to get excited. Tou lako mai vale, soravaki koya ni valenibula. Mamavovo lelevu sa yaco tiko vei ira na rakavi nikua. Big, big injury. Amen. Baleta cava? They are performing to the level of expectation. And their body, that's why they are taking in a lot of drugs to sustain their energy and their ability to move on. O iko, you don't need the drugs. He will supply the atmosphere. Electricity vakalomalagi ena biuta mai vei iko. Iko sega ni lako na chemist ko lai. Qai lako tu yani vanua ni veivakalotutaki. You're high. Sega. Ko na high ni vei high tiko na loma ni valenilotu. Emeni. Qo sega, wawa tu na Kalou vakaitamera levu qo. Ko qai curu tu yani ena nomu somidi lailai. Ko via kabulu tu yani, ko via moce na vuce sa veitavatavai. Qai veitenetene tu ko tawa vakabauta. Rau lako tu, veilawalawa tale tu ga yani ko bera vata kei sega betena. So na yaca ni kailau dau, ko bera, ko sega, ko tawili, ko tawa macala. Iko kila ya na ka yaca ni kailau. Au sa vinakata me remove taki, me veisau. Ko le dua. Dua ga e le dua na. O koya me, o Jone le dua. Sa mai Jone le dua, baleta ko Jone ka le dua ga nona matavuvale. Sa qai vakayacani dua gone boy. Me yacana ko Jone le dua. And how we put name? Emeni. Emeni. Tarogi koya tosamu, ko cei mada yacamu? Au vakavinavinaka ni o ratou na qase mai na koro, ratou vakayacani au mo vosa yaco. Baleta ga ni ko Tui Namuka, Atu Naisabale. O koya na vosa ga vaqo. Baleta o koya nona boya sara tu ga o Ratu Mara. Mai Lau i cake nona boya, na boya ni Ratu Mara e tiko mai Namuka-i-Lau. Na yacana o Atu Naisa. Na ka ga e vinakata o koya na yaco. Ka 28 ni Me, na 1962, sucu kina e dua na cauravou mai vei Atelete Vulaono vata kei Viliame Vulaono. Vakayacani sara kina Atu Naisa Vosayaco. Gauna au sa mai cakacaka kina vakaitalatala, au sa dau masulaka tiko na vosa ya, na yacaqu ikarua me dei vei au. Kaya vei koya toka e yasamu, o cei na ikarua ni yacamu? Me veisau. Me veisau. So a yaca tawa macala. Lesu mai Lepanoni, ko vuli mai Lodoni. Emeni. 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 Baleta gona ni keda sega ni kila tu ni dodonu meda lako na iVolatabu, e tu kina na yaca vakaivolatabu. That's why when we were saved, Elijah came into the picture. Elijah, chariot of fire. Emeni. Keirau vakayacana tiko ga, keirau sega ni kila, o Radini dau tu so nona friends, era dau masumasu, era lako mai era tukuna, he'll be a boy. The name that you decide will be the name. Keitou sa veitalanoataka, o ratou sa dabe o ratou na gone yalewa, o Rosi, o Fia, o Kula. Keitou sa tukuna, o Elijah, o Bethel, Jordan, baleta e levu na cakacaka mana caka i kea. Keitou sa qai duavata, sega. Me yacana ko Elijah, chariot of fire. Emeni. Emeni. Tarogi koya toka e yasamu, kua ni dau vakayaco tu vakaveitalia. Because when you start to call somebody by the name, by the name, by the name, what you've been calling becomes attached to that person. Amen. And the Jewish people, they call somebody according to what they want to become, not what already done, what they want to become. Me yacana ko Aisake, kena ibalebale marau, reki. So every time they call Isaac, it means happiness and joy. Ya na vuna ni lako mai na Kalou ka kaya vei Aisea, me yacana ko koya, ena yacana ko koya ko cei? Veivakurabuitaki, a vakavuvuli, Kalou kaukauwa, tama ni gauna tawamudu, Tui ni sautu. Yacana ko koya. Yacana tale ga ko koya kena ibalebale Imanueli, a Kalou sa tiko. Emeni. 800 years before he was born, the name was already given. Sega ni sucu ga nikua. Au vinakata mo mai vakayacani, oi, me ko cei yacana, ko Litiana lako vakaveitalia. Vakasoso mada vua na Turaga. Dua mada ga e kaila me lako tani mai na macake. Emeni. Praise the Lord. Sa rui vinaka na Kalou. Sa vei. Hallelujah. Let us move on. I will touch, what's the time now? Oh, I got 10 minutes to go before we go to administration. The Manto's level of worship. This where Elijah comes in. Koya e kaya vei ira qo, this is how to serve God. He came to Ahab, king, sir, right honorable the king, excellence the king. Can we have a competition of worship? Huh? I am the only prophet of God is alive. And there's 450 prophet of Baal. Can you call to Mount Carmel? He show us how to worship. Emeni. O koya e solia vei ira na Isireli nodra qaravi Kalou. Keda rogoca na italanoa ya. Hallelujah. Mai wilika mada mai vata kei au. Rua, tolu. So Ahab sent unto all the children of Israel and gathered the prophets together unto Mount Carmel. And Elijah came near unto all the people and said, How long you limping between the two sides? If Jehovah be God, follow him. But if Baal, then follow him. And the people answered him not a word. Then said Elijah unto the people, I, even I alone only, am left a prophet of Jehovah, but Baal's prophet are 450 men. Let them therefore give us two bullocks, and let them choose one bullock for themselves, and cut it to pieces, and lay it on the wood, and put no fire under. And I will dress the other bullock, and lay it on the wood, and put no fire under. And call ye the name of your God, and I will call on the name of Jehovah. And God that answer by fire, let him be God. And all the people answered and said, It is well spoken. See, when you challenge people of God, that shows you are drawing a demarcation line. People want to be challenged. If you are aggressive with your Christian belief, people will believe you. If you are speaking with half-hearted, nobody will follow you. If you are speaking because you want to please men, nobody will follow you. But when you address the issue about the things of God, I tell you, even your enemies will come and worship with you. Ya na vuna au kaya tiko mai kina ena 2005, ni ko sa cata na New Methodist, iko sa dua tiko na yavamu i loma. Many. Amen. Because when they react to the truth, they'll either come in or they will go out. Meaning to the grave. Se na veibiu na matavuvale. Levu na vakacala ka yaco tiko nikua i Viti. I tell you, most of this incident and accident got to do with something about speaking against the Holy Spirit in this church. Emeni. Dua na gauna lekaleka oqo, rauta tiko dua na vula oqo, levu sara ga na vakacala ka sakasaka. Sakasaka. I tell you, most of those accident or incident, they got something to do with speaking against the things of God. Not only for New Methodists, maybe other men of God. Ni da vosataka na ka ni Kalou, waraka, namaka. Ko na ciqo. Dua na vanua oqori ko na ciqo kina. Ya na vuna dou kaya, you can talk on any other thing, but stay away from people they speak against the things of God. Lako tani mai kina. Draw your line. Because there is a curse. Ke sa kaya na iVola Tabu vei Eparama, o koya e bless-taki iko, au na bless-taki koya. Ia o koya na curse-taki iko, au na curse-taki koya. Emeni. Nikua au raica tiko na comms, baci dua e lako mai. Levu na gauna so ra qiri yani, so toka i tauni. Isa talatala, au a bau vosa tu na. Yeah, praise the Lord. Voleka ni veisiga au lako i tauni, dua na lako mai, kabi mai. Isa, au a bau vosa tu na Facebook. Baci nikua au raica tiko dua na comms, so dua lako yani Laucala. Talatala qase, so attend to that. Baleta kere me vosoti ga. Emeni. Emeni. Noda itavi ga me da kere veivosoti, noda itavi tale ga na veivosoti. Me kakua ni dua mai kere veivosoti ko qai mata curucuru se boriborisi. Sega, sega ni lotu qori. Emeni. Emeni. Ko tu mai Valelevu, lako yani dua na turaga. Haleluya. Ko sa dua na vuce levu i domona sa. Sa lako mai sa tagi. O tou na keitou sa vosoti iko. Sa masulaki koya. Tou na ke tiko e dua na cudru sa kerei vua na Kalou me kau laivi kece. Emeni. Na itavi ni tamata lotu ya. Veivakadodonutaki toso sara tiko. Because God love the sinner. He only hate the sin. So if somebody identify their wrong, it's your duty for you to identify the sinner. Welcome. Mai. Moto puaka. Mama ki na ligana. You identify the sinner. Emeni. Emeni. Vuki sara vei koya toka yasamu, kua ni dau yalo kaukauwa. Kua ni dau yalo kaukauwa. Emeni. Dua e kere veivosoti, vosoti ira. Ke dua me cudru, keirau. Se keirau se ni cudru vei dua. Emeni. Emeni. A sa tukuna o qase Sukani. Qase levu, au kea caka vei au o koya. Au tauri koya, au viritaki koya sobu ina veitavi oka. Ko na turaga na, ko keirau talanoataka tiko na mata na noa. Ko i mata ko sa, au dau cata nomu vunau, au dau cati iko talatala. Tukuna, okay, taura na $20 ko qai lai vakayagataka. Sa curu koya na motoka. Isa na Kalou, na vakayagataka beka na siga nikua, mo i au mo tukuni yalo bula na ka e cakava na Kalou vei au. Emeni. I'm not a judge. I just respond to the call. Ni ko au sa qai vakasamataka tiko, vakacava ke a react mai koya veivacu tiko ya? Vakacava ke a react mai, meu tara vei koya. Brother, sa rauta qori, sa rauta. Baleta na ka e caka vei koya sa rui mosi. O koya ni vuki mai tarai au. Au sega ni kila cava na qai yaco. Hallelujah. Emeni. I don't want to go there. Ia, a sega sara tiko na noqu vakasama. E, au vaka sa uqe ga na yaloqu. Baleta vaka ke a caka tiko vei dua na wekaqu, ke a caka tiko vei taciqu, ke a caka tiko vei dua na gone. Emeni. Emeni. Ratou na gone dau lako i taoni. Tovolea me dua e tarai iratou i taoni. Hallelujah. Emeni. Praise the Lord. Sa rui vinaka na Kalou, sa vei. Au raica na noa, lako tu yani na altar call, e dua na cauravou. Hallelujah. Au tukuna, kila na cauravou qori, e dau dredre vakadua ni dau lako mai na altar. Ni ko au sa raici koya sa lako mai na altar. Na noa. And I was very happy. Baleta au kilai koya ni a cauravou mai Qauia. Emeni. Au kaya, e dua vei iratou na cauravou sara ga ka lako yani liu na noa, altar call. Ni vinaka na yalomu, namaka tu ga na tamata me ra toso. Tamata ra sa via bula. Na tevoro koya qai cakava tiko me vakamatabokotaki. Me vakamatabokotaki na tamata. And it's not going to be easy. Nodatou itavi me kakua ni ca na yalo, me qai vinaka ga na yalo, vinaka na yalo, vinaka na veiciqomi, lako na veisiko. See, we are not going and knocking on doors for them to, lako mai na New Methodist. Sega, keda lai wasea tiko, vakabauti Jisu mada, lotu vakayalo vakaidina. When you visit 100, maybe 10 come to us. Another 90 go to another church. Set qori. A koya sara ga qori. That's what we are called to do. Sega ni rawa ni ko siwa tiko ko veisolia ka ika qai sega ni dua na ika e lako nomu noke. Ke keirau kaya tiko, New Methodist me ucia yalo i keirau. Hallelujah. Emeni. Emeni. Soqo katia tu o batina. O vosataki neitou qase levu. Io, vosataki nomu qase levu, iko sega ni vosataki. Emeni. Sa toka ga vei iko, masu sara vakalevu. Veitarataravi nomu tonotono kedrau. Praise the Lord. Vinaka tiko ga yalomu, kaya tiko vei koya toka yasamu, vinaka tiko ga na yalomu, vinaka tiko ga na yalomu. Okay, Elijah is a true servant of the Lord. He's very bold about God and his righteousness. That's one thing that we need as a Christian, as a talatala. You must be bold of your God. Amen? You must be bold of your, that's a true servant of God. Kua ni ko butubuturua. Kua ni butubuturua. Be a man of principle. Koya au dau taleitaka kina ko ira dau vosa vakadodonu. He's a very bold about his God and his righteousness. He has the passion for God in season and out of the season. In the temple and also on the mountain. Sega ni veisau. Amen. He wants to see his government leaders on morality and values. Koya na ka e masulaka tiko. We are not just praying for our leaders in the government, in the vanua, in the churches. We are praying so they can have the quality of leadership. That's why we are praying. We are uplifting their life to God. Se cava tale da cakava? God has chosen them to be leaders. Our duty is to lift. Turaga, ni qai nanuma na turaga na prime minister, turaga na president, o ira na veiliutaki, na to ni veisaqa. Ko ira na liuliu ni yavusa, liuliu ni mataqali, liuliu ni tokatoka, na liuliu, o ira na veiliuliu ni tikina, a turaga ni koro. We uplift their life to God. That is what we call commitment. You are very bold in presenting your leaders to God. Amen. Maybe some of the leaders, they don't want to agree, but that's not our problem. Our problem is to pray for our leader. Kaya ko Paula, dou dau masulaki ira era sa veiliutaki tu. Me ra bula balavu, me solia vei ira na vuku kei na kila ka, me ra liutaki vinaka kina, ka tiko veilomani kina ko ira na lewe ni vanua. Emeni. Emeni. Sa rui vinaka na Turaga, e? Emeni. Kena ikarua, Elijah is trusting in God and God alone. 250, dua me 400, dua me 450. The 450 prophet against one. Elijah is very challenging. Elijah knows exactly what he is doing and about to do. O koya e sega ni lomalomarua. Tukuna o yau e dua, o ratou 400 mani 50. Me rua bulumakau, kemuni saka na tui, rua bulumakau, dua nodratou bulumakau, dua noqu bulumakau. Who can talk like that? Sa vakavica noqu lako tiko na Mount Carmel, na vanua ka caka kina veivakavala Kalou. You just feel the spirit of boldness. Au niu cabe cake tu kea, lelevu era vakawelewele. Au cabe tu kea, Turaga, I'm claiming the spirit of boldness in this mountain to, when I finish from here, to come on me. Turaga, ni vakavodoka mai vei au na yalo ni doudou nei Ilaija ka vakavala Kalou kina. Da lako yani dua tamani statue vakaitamera. Prophet Elijah. Emeni. Au sa lai duri tu, keitou taba kina vakaveitukani, sa ni dabe tu. Au tukuna, Turaga, na spirit ni biuta vei koya na parofita qo ni biuta mai vei au. Emeni. Emeni. Tarogi koya toka yasamu, na spirit cava toka qori? Tarogi koya, tarogi koya, e so vei, sega ni via taro. Praise the Lord. Elijah is trusting in God and God alone. The 450 prophet against one, Elijah is very challenging. Elijah know exactly what he was doing and about to do. Elijah is very passionate about his God. Ni gauna ko lomana kina na nomu Kalou, there's no barrier. Ke ra vosa na tamata e sega ni dua na ka vei iko. Because you are doing it for God. Ia ni keitou vosataki tu vakamatavuvale. Hu, qase levu, ni rogo. Sa vinaka ga mo dou sega ni va Facebook, dou sega ni raica na ka levu tu. Oi, okay. Amen. It's okay. They can go to town with their swearing and their vosa vaKalatia, vosa vaEfeso, vosa vaFilipai. Amen. But will not affect us. Because we are sealed and covered by the precious blood. Au sega ni kila se cava era cudruvaka. A cava era cudruvaka. Amen. Era cudruvaka ga baleta na message e lako tiko ni vakadodonu. Amen. E vaka ko tu na vanua butoqa e dua na icina livaliva, batiri lima. Se qai voli sara ga mai na sitoa. Amen. Eveready batiri lima qai vuci yani. Qai cina yani vaqo. Hallelujah. Dua sara ga peseni mo ko sui iko kina. Oti sara tu ga nomu sovusovu. Emeni. Qai sutu yani e cina livaliva. O, e sega ni kila vuna e tau kina peseni ya. That's what's happening. It's the message that we preach. Nothing to do with you. So why should you get angry? It's a message. And the message is from him. Amen. Ya na vuna e dau kuita kina na Kalou, baleta era vosataka tiko na message. Not me. Levu na wekaqu era tu ya. Emeni. Gona na tikina o Fulaga, vasu ena tikina o Matuku, susu cake mai na tikina o Kabara. Ke mai levu ra wekaqu. But they were not talking about where I come from, the person. They don't talk about the church, New Methodist. It's the message that is coming to the dark place. Era kidacala, era rideu. Emeni. There is no God like Jehovah. There are so many other gods, but Mount Carmel is a place of challenge. Emeni. It takes one person to challenge the world on the true God, Jehovah. Idol worshipping is abomination in the eyes of God. Baleta qo na idol worshipping. Na ka era cata na tamata na me tukuni mai na idol worshipping. People are content. Na cava e vunau tiko kina? E lewa na noda bula. Sega, e kauwaitaki tiko na bula. Kaya ko Jisu, e vosa tiko Nick Farr-Jones, na ex-captain of the Wallabies. Qai tukuna tiko o koya, I take my hat off, Israeli Folau. We can see the heart in this man. He was not condemning the people. He was telling the people the right way to go. Qo na Nick Farr-Jones, one well-known rugby player. Tukuna o koya, people, they take it very wrong. Au qai tukuna, it's because of the message. It's the message. Emeni. Emeni. Ka levu na gauna na message ya kedatou sa sega ni via lako tiko kina, kedatou dabe tiko qo. So mada ga sa sega ni via vakalogo. Okay, au wasea tu vei talatala qase Lino. Baleta na logo qo, keirau dabe kina, voleka ni rua na macawa na neitou cakava tiko na logo. This logo represent the Holy Spirit. Everything in this logo. Ni ko dara na logo qo e attract-taka na tamata. There is power in this logo. I tell you. Vakauasivi kedatou na turaga. Not so much the woman. Kedatou na turaga. But kedatou na turaga, keda dau mata lamulamu. Io. Keda dau rogo levu tu ga e rara ni qito. But when come to face to face, keda, we don't want to deal with issue. Dara ga na logo. Me vunau ga na logo. Because this logo is ordained. E tiko i ke na Yalo Tabu na, that dove represent the Holy Spirit. And the Holy Spirit brings the fire. And the fire that makes new red. Na Methodist Christian Fellowship e blue se black ga. E red tiko ga na new because of the fire that is, nona ikaukau tiko mai na Yalo Tabu. O koya ko na raica, vuna e ro tiko kina, o koya e qumia tiko mai na bukawaqa. Na bukawaqa ko qai mai new. We all belong to a church. When we come here, ko na new ga qai veisautaki keda. Because of the fire. Because of the Holy Spirit. Emeni. Emeni. Keitou lako tiko i tauni qo, au tale ga Susa, tale ga Sele, Lino. Neitou logo ga. So na gauna duri tu mai, mai. O rau qai vinaka ni o rau plain shirt. Hallelujah. Show presence. Elijah show presence. Dou na me vala mada. Kaciva mai o ratou qori, da lako yani. The whole nation. Ko qai lako sara vaka na tui. Me kaciva the whole nation. Let us meet somewhere that is very peculiar. Me laurai mada nikua o cei na Kalou dina. Emeni. Emeni. Au challenge taka na bula nikua. Hallelujah. When you come to New Methodist, you must follow the right person. Person that have the hunger and the love for God. Sega ni dua e pasidia i ke. Ni ko sa lako mai na New Methodist, keda kece na da mai veiqaravi. Me ra qaravi na lewe i Viti ena masu, ena veisiko. Maybe some people, "Oh, keitou sega ni via qaravi." Oh, that's too bad. We are here to serve you. Ke dou vuta, keitou na lako yani. We must have that heart. Because our time here is very limited. Vica na noda yabaki? 70. Balavu 80, kaya na iVolatabu 80 sa ka ni oca. And the time will come, we'll go back to God. While we here, and God is calling this church to serve Fiji with the word. Sa levu na compromise taki ni vosa ni Kalou ena veiyasana, na veivanua. But I believe God has called New Methodist early in 2002 to call this church to stand up and be a light, to be a beacon, to be an example, to be a measurement to all Christians out there. We are not here to compete, we are here to set an example. Amen. Vei keda na vuli tiko na veibogi ni Moniti. Kila, sa levu na noda vuli. A lot of people will be watching today through Facebook. Levu vei ira sega ni lotu New Methodist era vakamuria sara tu ga, they don't go away. Kevaka sa tukuna vei au na liuliu ni noda matanitu, a liuliu ni noda vanua, na turaga na president, tukuna au dau taleitaka na nomudou vuli mai Ratu Sukuna. Ke bale era taleitaka tu eso na vuli vosa vakadodonu. Emeni. Ia rawa ga ni ko vosa vakadodonu ke o lomana na nomu Kalou. We are not here for position, we are not here for money, we are not here and tell the people, biu qori lako mai ke, sega, we are here to stand for the things of God. Sometimes we are corrected, sometimes we have to change, sometimes we have to humble ourselves, but that is part and parcel of what we are called to do. Emeni. Kaya vei keda na Roma 8:28, na ka kece sara sa caka, sa caka ga me vinaka kina ko ira era sa lomana na Kalou. Ni mai cava tiko vei au na gauna ni Bible study ena siga vinaka nikua, au challenge taka dua na bula. Emeni. Vanua ko na duri cake kina nikua, worship taka na Kalou. Kerea vua na Kalou me solia vei iko na yalo ni doudou. Yalo ni doudou. Mo qaravi Kalou vakayalo ka vakaidina. Kevaka e dau yara kasakasa, ke so na gauna e sega tu beka ni dau vinaka, ke ko cata tiko e dua na wekamu, se ko raica beka e dua e veisavosa vei iko, ko sa rarawa kina vakalevu nikua, allow God to take over and to take control. Hallelujah. Thank you, Jesus. O, vinaka vakalevu Turaga Jisu. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Kua tale ni masu i ra, masu i cake. Hallelujah. Vanua ga ko duri tu kina qori. Hallelujah. Kerea vua na Turaga. Turaga, au kerea na yalo vaka-Ilaija. Au kerea na yalo ni doudou. Turaga, meu vakayagataki. Hallelujah. Vakayagataki au meu suai. Suai vinaka, suai vakayagataki. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. O, vinaka vakalevu Turaga. Vinaka vakalevu na siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga nomuni cakacaka mana. Vinaka vakalevu Turaga me vaqo na kena irairai. Nomuni vosa. Wasei tiko nikua. Vei ira na veiliutaki, talatala qase, talatala, qase ni lotu. O ta, o na, liuliu ni youth, liuliu ni marama. Veivuke vei keimami ena bogi ni siga nidai. Me keimami tamata yaga, me keimami tamata dauveiqaravi, me keimami tamata vinaka. Mamakutu, tamata vakabauti kemuni. Ena ivakataotioti ni gauna oqo. Kau laivi na veiyalo cala, na veiyalo ca. Yalo ni sega ni veivosoti, na cudrucudru, na veiba, na veivala, na dusi, na vakalelewa. Rusa! Hallelujah. Hallelujah. Masu mai, masu mai. Ke sa oti na nomu masu, laga vata kei iratou na matasere. Hallelujah. Ni bera ni da veisau tiko yani ki na administration ena bogi nikua. Hallelujah. Kena iotioti vei keda vakadua tale. Hallelujah. Ke sa oti nomu vakacacabo, laga vata kei iratou na matasere. Hallelujah. Jisu, vinaka vakalevu. Thank you, Lord. We praise your mighty name. We glorify your name. Jisu. Jiova na neimami Kalou, vinaka vakalevu na bogi nikua, vinaka vakalevu na vuli, vinaka vakalevu Turaga na veivakatonaki, vinaka vakalevu Turaga na nomuni vosa keimami rogoca, vinaka vakalevu Turaga ni keimami gadreva vakalevu na yalo ni doudou, yalo ni qaqa. Kaya vei keimami na nomuni vosa, e sega ni soli vei keimami na yalo ni rere, na yalo ni ririko. E soli vei keimami na yalo ni doudou kei na qaqa kei na vuku kei na loloma. Ena bogi ni siga nidai, vakavukui keimami, vakadoudoutaki keimami. Me rawa ni tukuni kina vakadodonu na nomuni vosa ena vanua keimami tiko kina. Vinaka vakalevu Tamaqu ena siga nidai, vinaka vakalevu na nomuni vosa. Sa cina kina e vei keimami, sa rarama kina neimami sala. Sa dokai, rokovi kina na yacamuni. Keimami cuva ka masu, sega sara na yaca tani. Yacamuni ga Jisu na neimami Turaga, na neimami iVakabula.